uxhaphakile ke lo mbuzo apha. Abanye abantu bake bawubuze sebedibana nami abesithubeni. Babo ankile izinto uzithetha apha mfondini uzibhala phantsi uzipractice. Hayi bonjani mfondini isidala sibhalwa phantsi. But ke asikho lapho namhlanje guys. Ibuyela kulaa nto ke ndihlale ndisithi mna ndiyo-comedian. I-intention yam akuhlekisa simenxa somntu si-miserable. Andihlali phantsi ndibhala ii-jokes uba okay set up lena and then makanyube apha. Ndiphusha urekhodi mna ndithethe loo nto ifike kuqala apha kum engqondweni. Andinolunga mos mna nakweza hostage situations. Ndingadutyulwa kuqala mos mna because ndinala element yokukhamisa njalo. Awulothi gqeka umzuzu get down. Ade afuthek for ninantsha imali ngapha kwekhawuntari ndingena phi mna. Ndigoloziswa ngulaa get down kaloku kukude ezantsi from this height. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Ndizithethela nje into zomqalamo mna relate angarelate ayekhe. Ilanguage yami iyodwa nje iyazixeba le content ayoka wonke. And-expectanga isinobho sangapha eBeacon Bay uba sirelate kule nonsense. But ke ndingumntu man nam guys yo andisungathandwa fo ndindilo ngxele mbela ndiyo ke.